inyotan ka dipasang di jari mani adik tak sayang nan amenyo balu balik suaso pun kuni yang inyota jadi nan amenyo balun tak balik suaso pun kuni yang inyota jadi. Apa adanya udah nenek tarimo asalkan kita mulai hidup baru. Banyak rintangan isu kadiadang alun tantu adia kasana. Sabarlah sayang untuk nan samantaro. Tidak pernah yang badayo jika udah lamo siang baganti orang manyeso bahkan tak meminang diriku. Diturik mulai pintu adi Siria jo pinang secara no mungkin suaso kuni yang tak jadi bangi kejadi. Rintangan isu kadiadang alun tantu adia kasana.
jadi